Please subscribe to our channel and hit the bell icon to get instant notifications of new uploads. حي على الصلاة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبيت أخونا أختم أقول من نماذج قرآن دسكو دين متكا كوريا مجندا سلسلة ವೇತ್ವೇದ್ಯ ತಿಂ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಗ ವಾಣಿ ನಮಾದುಗೆ ಎಕಿಯಕಿ ರುಕುಂತೋಗೆ ಮಚ್ಚ ಅಲ್ಲಿ ಅಳವಾಲ ಮಿ ಹತರೋನ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಮಿ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಗ ಅಳ್ಗೊಳ್ಮೆಂ ಬಲಾಲಾನಿ ನಮಾದುಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಮುಹಿಮ್ಮು ಎರ್ ರುಕುಂ ಕಮ್ ಗಾವ ಸಜಿದ ಕುರ್ಮಾ ಬೆಹೆ ಗೊತು ಲೊಬೆ ದಖುನ ಅಖ್ತುನೆ ಸಜಿದೆ ಕಿ ಈ ವರ ಮುಹಿಮ್ಮು ರುಕುನೆ ಸಜಿದಾಗೆ ಮತಿರಿ ಕಮ ಬೆಹೆ ಗೊತು ವರ ಗಿನ ವಾಹಕತ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗರಿಹುಂ ವೆಸ್ ಆಸ್ಫಾವೆ ಎಗಿತರೆ ಗನಿಕಂ ಬಲ್ಲವ ಮ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗೆ ಅರಿಹುಗಾ එකලේෆාන හිදුමෙක් කුරුම්ගා උළුවේ මතිවර සහාබියක එකලේෆාන හදීස් කුරවණි කලේගෆාන එදිවඩා ගන්නවාෂ එහෙදුගා දන්නවනි තිමන් එදෙනි කලේගෆානුගේ අරිහුගා සුවර්ගයේ ගොමෂ එහෙදුගා රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් සුවාල් කුරවණි එනුම් කමෙන් එබෙත්තොය දන්නවනි එකන්තකේ තිමන් බේනුම් වෙලවණි හදීස් කුරවණි තිමන් කලේගෆාන තිබායා වසියෙක් කුරවමේ දන්නවමේ ಸಜಿದ ಕುರವುಂ ಗಿನ ಕುರ್ಮ ಮಾ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅರಿಹುಗ ಸೋರ್ಗೆ ಗುಮಟ್ಟಕ ಸಜಿದ ಕುರುಂ ಗಿನ ಕುರ್ಮ ಎಕಲೇಫಾನ್ ವಸಿಯ ಕುರಮಾನಕಿ ಗಿನ ಗಿನ ನಮಾದ್ ಕುರಾಶ ಹಮೆ ಗೊತ್ತ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಕುರವ್ವಾ ಫಾವೆ ಅಳ ಏನಗೆ ವಿರ್ರಬ್ಬ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡ ಕುತ್ತಂ ವೆಗೆಂವಾ ಹಾಲತಕಿ ಈ ಸಜಿದಾಗವ ಹಾಲತ್ ಹೆಂಕಂ ಅಳ್ಗುಣ್ ಮೆಂಗೆ ತೆರೆಂ ಕಾಕುತೋ ಕಾಯಿನಾತುಗೆ ಮಿಲುಕುವರಿ ಇಲಾಹ ಕುತ್ತಂ ವೆಗೆಂವಾ ಅಳೆ ಕಮ್ಗಾವಾ ನೇದೇನೆ ಏಕಮಟ್ಟಕಾವೆ ಸೊತಿ ಗಿನ ಗಿನ ನಮಾದುಕೊ ಎ ನಮಾದುಗ ಸಜಿದ ಹಿಮೆನೆ ನಮಾದು ಕುರುಂ ಗಿನ ಕುರುಂ ಮೈ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗೋಸ್ಕು ನಮಾದು ಕುರಿ ಮೀಹಾ ಏನಗೆ ಸಜಿದೆಯ ಏನಗೆ ರುಕುವ ಏನಗೆ ಹೆಂ ರುಕುಂತ ಫುರಿಯಮ ನುವಾತಿವೆ ಏನೆಂ ಅಮರು ಕುರವಿ ನಮಾದು ಅಮರ ಯಾದ ಕುರುಮ ಹೆಂಕಮುಂ ಸಜಿದ ವೆಸ್ ಫುರಿಯಂ ಗೊತ್ತು ಗಾಳ್ಗೊಳ್ಮೆನ್ನ ಅದ ಅನುಕುರವೆ ಕಮವ್ವಾನಮ ಅಳ್ಗೊಳ್ಮೆಂಗೆ ನಮಾದು ಕಮಕುನುದ حي على الصلاة. ميدو پروگرام گاگون میں بدالنی سجید قرما بہے گتو فرتما اوتی اعتدال کے حالت نیوم فوگ نو اعتدال فریم قرما فوگا سجید دیوم تریوانی کینتو میگ علومرنگ مدوگا خلاف فدفاوے اس قرانی اتلتو نوتا دککوتو مہن دماء فاونی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث بسفلگے مچن ابیکلونگ مدوگا افدنو خیال تفاتم کے مچ بینا کو اہنمس mi degoton kore kommes eggoten algolmennan ikhtiyar koreveni degoton amal kurme rangalennuwan sawbaki jamal tiriwa gota tirivun rasul sallallahu alaihi wasallam mana kurawwa fawairuga komme eggote egota wattaru wegendan ehmwima kaku iskurma baru lebe gota hadis mana korwe bekalum vidalwani kakule iskurani tiriwa eruga anebba bekalum vidalwani attile iskuran bodan rakkatiri adi bodan ekashigemwa gotaki attila iskoggen tirivun ඒරුම් හුරියා حالتෙක් ගවස් ඒ නමාදු කුරා මිහා ෆසීහ වෙගෙන්දන් ඒ ෆෝගා සජිදා ගොන්නේරුග අගොන් මෙන් වරක් ගින කංකම ෆරවාති රිවාන් එබජේ එහෙන් හුරියා රුකුනක අලා බලාරුගස් සජිදාගේ හරකායත් වෙස් මුහිම්මු ගොතෙක් ගල්ගොන් මෙන් ෆරවාති රිකම අහුගා එබා ගෙනස් ගන්නන්චි ඒගෙතරෙන් එම්මෙ ෆරතම කමකි සජිදාගේ ඔන්නේරුග අගොන් මෙන් හැක් ගුණවණුගේ මච්චන් අල්ගොන් මෙන් සජිදා ෆුරියම කුරන් එබජේ هم رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كروافوني تمن كليك فانا امر ويگمني هيك گونونگ متيگا سجد فريم كرمش اهم ويما ميهاگه سجداگه مي هيك گونون برابر فريم نجه كم وانما اميهاگه نمادو كم كنودان سجد باطل وجه كم وانما ركوي باطل وجه كم وان نماد باطل وگندان اهم ويما الگم وربدن ابجه فروات ريوان فرتما دركونكي دفاتيلا بمتيگا رنگلا جيف هننوان ಹಾಮೆ ಗೊತ್ತ ದೆಕಕು ಬಿಮ್ಮತಿಗ ರಂಗಳ ಜೇಫ್ ಹುನ್ನವನ್ ಎವಿ ಹತರೆ ಏಫೋಗ ದೆ ಎತ್ತಿಲ ಬರಾಬರ ದೆತ್ತಿಲಾಗೆ ಬಂಡುಫು ಜೆಹಿಫ ಹುನ್ನವನ್ ಎಯ ಅಕುಗ ನಿಕ್ಕುರಿಯ ಅಕುಗ ನೇಫೆ ವೆಸ್ ಜೇಫ ಹುನ್ನವನ್ ಬೆಬ್ಬೆ ಫುಳುಂ ನಿಕ್ಕುರಿ ಎಕನಿ ಜಸ್ಸವಾಫಾ ನೇಫೆ ನುಜಸ್ಸವಾ ಎಬದೆ ಎಹನಮಸ್ ಸಜಿದಾಗೆ ಹೆಗ್ ಗುಣವಣುಗೆ ತೆರೆಗ ಹಿಮೆನೆ ಎಗ್ ಗುಣವನೆ ಗೊತ್ತುಗ ರಸೂಲ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಸಿಫ ಕೊರವಾಫನಿ ನಿಕ್ಕುರಿಯ ಅಕುಗ ನೇಫೆ ಜೇಫಾವು ಸಜಿದಾಗ ಒನ್ನೆರುಗ ಅಗುಣ ಕುರಿಗ ಇಶಾರೆ ಕೊಲ್ಲಾ ಫವಾನೆ ಎಂಗು ಫುಲಾರುಗ ಆಮು ಗೊತೆಗ್ಗ ಅಗುಣ ಮೆಂ ಹುರಿಯ ಎಂಗು ಫುಲುನ್ ತಕೆಗ್ಗ ಎಂಗು ಫುಲಾಲಾನಿ ಆದಾಗ ವರಕಶೆ ರುಕು ಗೊಂನೆರುಗ
ingilta vinawalaf kakuluge hifahattagen ehnam sajida galgon men onnan ingilta carry kollagen huriha ingiyevves kibla hurimati wagota eya ekuga algon farwateri wanje anekkamaki ulamashi nuwata atuge muladdandiya arikatta durukolleifa onnam wani adi hama egotan algon menge muladdandi evves haregga bimmatiga kutta bandujaha fadam bandujahagen notuma rasulullah sallallahu alaihi wasallam angawafani sajidaga onna eruga hama ehemme defa kaku durukolleifa aam gotege hunna minwar eggotakas fittanula hama ehemme defatila ingiltoge kuri bimmatiga viddalan gible lambaleven huri minwaraka lambalagen onnani eya ekuga funnabus jassalagen defatila kari kollagen sajiden onnerugo onnan efoga sajida gowe algon men tasbihata nuwata duata kiyammi onnan egiteren kuri galgon rukuga dannawafwan fadan et tasbihe mashhur ei takurarukun algon menna kidan tasbihe nuwata enun ehen tasbihata ves algon menna hama takuraruko adi tafatu aguta kiyamun devidan ema ruku gonner algon me ki gota subhan rabbil azim ge badaluga mifaru kiyani sajida gowegen subhan rabbil a'la subhan rabbil a'la subhan rabbil a'la den hama ruku algon men ki be tasbihata ves kidan ege terega subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli سبوح قدوس رب الملائكة والروح فدا باي تسبيح تنقل من نكيدا اجي ترو ميهوريها مقام تكجس ركوع بس ادي اعتدال بس ادي سجدا غنير بس ادي دسجد مدو انير بس ادي التحيات بس ميهوريها حالة الرسول صلى الله عليه وسلم غاريهم دعاء ثابت وات اقول من نجي دعاء مقام تككن اهم في مقام تو اقول من دعاء قربان دمي هوريها ركون تجس هم منورك كوربيتو بلو مهم معنی کہ سجدہ گوس ادی رکوع گوس ادی اعتدال گوس ادی دسجد دمدو ان ارگوس ان هم ایک ام منورکن الگون من وگوتو هدا كوربيتو مسکه کورمکی مهم کم ام ویما سجده دعرگا evves hale galgon men attila ufulaka nujen rukuwa dieruga ufuli gota sajide tiriwani kurin dennonu gota kaku iskura kama vanama Allahu akbar den ajjasan kaku jessuma foga ajjasan en iskura kama vanama Allahu akbar Allahu akbar takbir kiya fa algon men teduima hisabun sajida e furiham korevuni den furtama sajide foga innani desay demedu inu adi desay de furiham korma foga itu rakwate ekkama wana algon men teduwa nuwata attehiyatan ishinnan insha Allah dengana program e algon men e wahaka toge machan ali alwala wahaka dakkalana huriha be fulum wes intizar kollava واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته حي على الصلاة. Please subscribe to our channel and hit the bell icon to get instant notifications of new uploads.